Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Егъау сӕ хайбавӕрд медицинӕйы къабазы райрӕзтмӕ президент схорзӕхджын кодта ацы сферӕйы хуыздӕр кусджыты. Куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын, цы фарстытӕм ма ӕркастысты хицауады уӕнгтӕ абоны рабадты. Адӕммӕ хӕццӕ кӕнынц раст ӕмӕ цымыдисон информаци. Агентад «Спутник»-ы сырӕзтыл абон ӕххӕст кӕны 10 азы. Алы рӕстӕджы дӕр куыстой адӕмы хӕрзиуӕгӕн, банысан кодта президент Гаглойты Алан хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг цытджын уавӕры раарфӕ кодта медицинӕйы къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады размӕцыдмӕ медицинон кусджытӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый, ӕмӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони уагъд ӕрцыд цытджын уавӕры. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта дохтыртӕн, медицинон хотӕн, фельдшертӕн ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕн се стыр куысты, профессионализмы ӕмӕ сӕ куыстыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Йӕ раныхасы Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, растдӕр медикты фӕрцы бантыст мингай адӕймӕгты цард аирвӕзын кӕнын уӕззау ӕмӕ вазыгджын рӕстӕджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ стабилонӕй кусын кӕнын. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр медицинон кусджытӕ куыстой адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ ацы куыст кӕнынц ныронг дӕр, банысан кодта президент. Чуваши коллективӕй уӕвдун уӕ номи алчидӕр бузныгы ныхӕстӕм арфӕйы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕна. Мӕхи номӕй дӕр, мӕнӕ не мкусджыты номӕй дӕр ӕмӕ Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг дохтыры куыстмӕ нӕ кӕнӕ уыцы фадыгы куыст ӕппӕт ахсджиагдӕр у, уый тыххӕй мӕ наци йе нӕниздзинад ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл нӕ дары, уыцы наци размӕ зынтӕй сӕмбойты. Ныры рӕстӕджы дӕр медиктӕ удуӕлдай куыст кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы ӕмӕ алы бон дӕр мӕлӕтӕй ирвӕзын кӕнынц дӕсгай адӕймӕгты. Уӕззау рӕстӕджытӕ сты, гӕрзтӕмӕй муӕртӕ тохы быдырмӕ дӕр уе хсӕн ӕвзонг лӕппутӕ, алчидӕр ӕй зоны, Джиоты Сослан дӕр Джоди, Мӕргъиты Гиа дӕр уыди ӕртӕйы сойӕ, исчи чызджытӕ кӕдон абон нӕ хъайтар лӕппутӕн ӕххуыс кӕнынч ӕмӕ лӕггад кӕнынч. Професси кӕцы домы ӕппынӕдзухӕй хиуыл кусын ӕмӕ зонындзинӕдты ӕмвӕзад бӕрзонддӕр кӕнын. Ацы фӕндагыл слӕугӕ дохтыртӕ сӕ цард снывонд кӕнынц сӕ куыстӕн. Ӕвзонг лӕппу кӕнӕ ӕвзонг чызгӕй йӕ ахуырыл чи слӕмбойд, ӕви сӕрӕнбонты ахуырыл бафтыд. Куыд дохтыртӕ, афтӕ алы хайады дӕр мӕнӕ уырыссагау сӕ средний медперсонал фӕхонын байдайӕм, младший медперсонал фӕхонын байдайӕм, махӕн иуылдӕр кӕнут иухуызӕн ӕгъдау. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбонмӕ бахатыдыстӕм, ӕви дӕр афтӕ ӕмбӕлын байдайыс ӕмӕ нӕм ӕрбавдисой ӕмӕ уӕ бӕрӕгбонмӕ дӕр ӕмӕ уӕ фыдӕбоны тыххӕй фылдӕр дӕр паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхдӕр ӕрцӕуӕд. Ӕмӕ афтӕ дӕр ма кӕса, уӕ фыдӕбонӕн ничи уыны, уӕ фыдӕбонӕн ын бузныг ничи журы. Иннӕрдыгӕй та, уӕлдайдӕр ӕвӕццӕгӕн, ӕвзонг дохтыртӕм хауын байдайы хорзӕх дӕр ӕмӕ ном куы ссарын байдайын, уӕд стимул дӕр раттын байдайы уыимӕ иумӕ. Кӕд уын ноджы стырдӕр энтузиазм, стырдӕр ныфсимӕ мӕ сӕрдӕгдӕр архайын райдайын байдайынч. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдоны хсӕн сты бирӕ азты чи фӕкуыста, ахӕм фӕлтӕрд дохтыртӕ. Бафӕрсын дӕр лӕг ӕфсӕрмӕ кӕнын байдайы, кӕсы азы райдыдтай кусын. Фӕлӕ примерно представлять кӕнӕм, шалоз шалвайӕ радтой хасы куыстӕн сӕ сӕрды бонтӕй мӕ сӕ сӕрды. 1900 76-ӕм азы 16 февралы райдыдтой кусын. Ӕхсӕзмӕ азы, фӕндзай азы Сымахӕн дӕр, министрады кусджытӕн дӕр районы больницӕйы къухдариуӕггӕнджытӕн дӕр. Афтӕ ма ӕвзонг специалисттӕ дӕр, кӕцытӕн ныридӕгӕн дӕр бантыст сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисын. Валиеву Элину Васильевну, врача кардиолога кардиологического. Ӕлборты чызгӕн куыд загътон, хорз ӕвзонг фӕлтӕр нӕм и, кӕдон сӕ хистӕрты фӕдыл хъомасы мӕн ӕнтыстытӕ равзӕрӕнт. Паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты медицинӕйы фадыгмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ ӕнтыстджын куыст кӕныны тыххӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ сгуыхт дохтыры кадджын нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты цалдӕр медицинон кусӕгӕн. И многолетнюю высокопрофессиональную врачебную деятельность присвоить почетное звание «Заслуженный врач Республики Южная Осетия» Валиеву Раулю Дареловичу, врачу-стоматологу, терапевту Республиканской стоматологической. Къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Медицинскую сестру хирургического отделения филиала детская больница. Мӕнӕн нӕниз уыд. Ам Фӕлӕ мӕм ӕмбӕлынц. Иннӕ мӕм ӕмбӕлой комашӕрӕмбонтӕ бирӕ. Медицинон кусджытӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм хъусдарды тыххӕй. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдоны хсӕн ис Къуайсайы тагъд медицинон ӕххуысы фельдшер дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ йын ацы хорзӕх у стыр разӕнгардгӕнӕн. Ӕз дӕн Къуайсайӕ. Мӕ бузныг фыццагдӕр зӕгъӕн мӕ главврачӕн, Хуыгаты Ульянӕйӕн, уӕлдай мӕн кӕй равзӕрста, уый тыххӕй. Мӕ уӕлдай бузныг та президентӕн. Тынг ӕхсызгон мын у, тынг буз дӕн. Ӕз кусын 40 лет. Къуайсайы райдыдтон непрерывный стаж мне 40 лет. Церемонийы кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хорзӕхтӕ сты урс уӕлӕдарӕсы уӕвӕг хъайтартӕй Хуссар Ирыстоны адӕм цы стыр бузныг сты, уымӕн ӕрмӕстдӕр йӕ иу чысыл хай. Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, Устаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Сӕ куысты сӕйраг нысан профессийыл иузӕрдион уӕвын ӕмӕ рынчынӕн рӕстӕгыл ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Медицинӕйы къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ацы сферӕйы архайджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Мадзалы цытджын хайы фӕстӕ уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Цытджын ӕмбырдгом ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Иры бацӕттӕгонд документалон фильмӕй, кӕцыйы дзырд цӕуы Хуссар Ирыстоны медицинӕйы сырӕзты ӕмӕ размӕцыды историйы фӕдыл. Все, кто трудится в сфере здравоохранения Южной Осетии, не раз жертвовали личным благополучием ради спасения жизней. В этот день мы говорим спасибо за их профессионализм, самоотверженность, чуткость и сострадание, за бессонные ночи, проведенные у постели больных, за сложные операции, за доброе слово поддержки и за веру в выздоровление, которую они вселяют в нас. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта ацы къабазы кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕгӕй 2008 азы онг медицинон кусджыты стыр куыст. Южная Осетия помнит своих врачей в самые тяжелые годы, 90-е. В августе 2008-го вы, несмотря ни на что, спасали жизни. Без тепла, без света, без сна и под массированными обстрелами днем и ночью вы не отступили. Врачи из братской Северной Осетии. В самые тяжелые моменты они без устали оказывали медицинскую помощь, спасая жизни и поддерживая здоровье тысяч людей, своих братьев и сестер, оказавшихся в зоне конфликта и гуманитарного кризиса. Их самоотверженность и высокий уровень квалификации продолжают служить опорой для нашего народа, демонстрируя крепкую связь и взаимную поддержку между Северной и Южной Осетией. Ныры рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федераци алыварсон ӕххуыс кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы размӕцыдӕн. Егъау финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты нырыккон медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ ифтонг ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Этот день повод выразить вам глубокую признательность и уважение. Ваш труд – это не просто профессия, это высокая миссия, ежедневная забота о жизни и здоровье людей, требующая самоотдачи, терпения и душевного благородства. Быть медиком значит нести ответственность за самое ценное – жизнь и здоровье пациента. Вы рядом в самые трудные моменты жизни, возвращаете людям силы и дарите надежду. Именно это делает вашу работу особенной, значимой, по-настоящему благородной. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты дохтыры куыст кӕныны тыххӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕны къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Присвоить почетное звание «Заслуженный врач Республики Южная Осетия» Плиеву Александру Михайловичу. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Соситы Алла банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ медиктӕ ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр иузӕрдион уыдысты сӕ профессийыл ӕмӕ арфӕ ракодта ацы хӕрзиуӕгон дӕсныйады кусджытӕн. Наши медики во все времена, включая годы военной агрессии и совсем недавний период пандемии коронавирусной инфекции, доказывали верность и преданность выбранному пути, профессионализм, командный дух работы. Дорогие наши медики, желаю вам прежде всего самим здоровья, возможности трудиться без выгорания, совершенствования компетенций и навыков, улыбок и благодарных глаз ваших пациентов. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусджытӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Джиоты Луиза банысан кодта, зӕгъгӕ, професситӕ се ппӕт дӕр сты хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Фӕлӕ дохтыр у ахӕм ахсджиаг, кӕцыйы уӕхсчытыл ӕвӕрд цӕуы стыр бӕрндзинад. Здоровье людей, здоровье нации всегда было большим капиталом, важным капиталом в обществе. От этого зависит полноценная жизнь человека. Не зря, когда мы встречаемся, первое, что мы говорим друг другу, это здравствуйте, то есть желаем друг другу здоровья. Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Хетӕгаты Фатимӕ арфӕ ракодта медицинон къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. В этот день чествуем лучших профессий, преданных своему делу. Я благодарю врачей, средних медицинских работников и младших медицинских работников. Это тыл наших врачей. Всех, кто предан медицине и посвятил свою жизнь этой отрасли. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн, ахӕм хъарм химӕрайсты ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бакодта лӕвар дӕр. В знак благодарности, братского сотрудничества мы хотим поблагодарить президента Республики Южная Осетия и вручить небольшой памятный подарок. Мадзалы цытджын хайы фӕстӕ уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт Хуссар Ирыстоны артистты хайадистӕй. Оттаты Алюна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъдабон. Егъау хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны медицинӕйы къабазы райрӕзтмӕ. Нӕ бӕстӕйы медицинон кусджыты стыр профессионализм ӕмӕ сӕ архайдмӕ бӕрнон ахасты руаджы мингай адӕймӕгтӕ фервӕзтысты мӕлӕты дзӕмбытӕй. Дохтыртӕ сӕ фидар удыхъӕдӕй номхӕссӕн фесты фӕлтӕртӕн, уӕлдайдӕр та хӕсты уӕззау азты. Сӕхи цардӕн тӕссаг уавӕрты уыдон цы стыр куыст бакодтой, уымӕн хус ныхӕстӕй саргъгӕнӕн дӕр нӕй, ӕмӕ сын сӕ хъӕбатырдзинад ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕимӕ. Хуссар Ирыстоны Советон хицауад куы ӕрфидар, уӕд аразын райдыдтой медицинон уагдӕттӕ. 1930 азы ноябры Цхинвалы баконд ӕрцыд ног рынчындон 200 бынатимӕ ӕмӕ цалдӕр хайадимӕ. Уӕддӕр дохтыртӕ егъау хайбавӕрд хастой Хуссар Ирыстоны медицинӕйы райрӕзтмӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты азты дӕр хуссарирыстойнаг дохтыртӕ мӕлӕтӕй аирвӕзын кодтой сӕдӕгай ӕфсӕддонты, кӕцытӕ хос кодтой Цхинвалы госпиталы. 1980 азты кӕронмӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнады системӕйы уыд цалдӕр медицинон организацийы, кӕцыты нысан уыд цӕрджытӕн ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс кӕнын. Большим успехом пользовалось здравоохранение именно Южной Осетии. Я прекрасно помню, когда вот в отделении хирургии у нас, вот здесь на третьем этаже, которое было рассчитано на 110 коек, больные лежали в коридорах. Больные лежали в коридорах, потому что очень много больных было у нас. Наша школа здравоохранения, советская юго-осетинская школа здравоохранения, она считалась одной из лучших на Кавказе. 1990 азты уӕззау цаутӕ Советон Цӕдисы фехӕлд, хотыхджын конфликт ӕмӕ стыр зӕххӕнкъуыстытӕ бандӕвтой демографийыл, цӕрджыты социалон ӕмӕ экономикон цардыл. Нӕуӕдзӕм азты дӕр хуссарирыстойнаг медиктӕ равдыстой фидар удыгъӕд ӕмӕ профессионализм. Ӕмӕ уыдысты йӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсгӕ Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыдон фарсмӕ. Уыдон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд стыр ӕхстыты бын дӕр фӕцӕфӕвджыты мӕлӕтӕй ирвӕзын кӕнын. Цы операцитӕ арӕзтой, уыдонӕн рахонӕн ис уникалон, уымӕн ӕмӕ арӕзт цыдысты тынг уӕззау ӕмӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты. И если уже вспомнить вот эти годы военного лихолетия, многие удивлялись объемом той оперативных пособий, которые мы могли оказывать нашим раненым и пострадавшим. Ведь оперировали мы тогда без света, керосиновые лампы, карманные фонарики и так далее. Да, это все было. Гуырдзиаг-ирон хӕсты азты иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты тагъд медицинон ӕххуысы дохтыртӕ уыдысты раззаг хаххыл ӕмӕ кодтой удуӕлдай архайд. Фӕцӕфӕвджытӕн уыдон уыдысты сӕ фӕстаг ныфс ӕмӕ сӕ цардыл нӕ хъуыдыгӕнгӕ ирвӕзын кодтой адӕмы. Работники скорой помощи, начиная с врачей и заканчивая водителями, то есть туда входят и фельдшера, и медсестры, и санитарки, все помогали тогда во время грузинской агрессии. Значит, в течение 20 лет мы работали в очень тяжелых условиях, в очень. Даже порой раз не хватало, даже порой раз у нас не хватало бензина. То есть мы останавливались даже с тяжелыми больными. И нам, значит, выходили, просили бензин у людей. Нам никто не отказывал. Я это так хорошо помню. 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы ӕппынӕдзухӕй тӕссаг уавӕрты кусгӕ дохтыртӕ равдыстой стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Сӕ куысты бынӕттӕй нацӕугӕ уыдон ӕппынӕдзухӕй ӕхстыты бын медицинон ӕххуыс кодтой фӕцӕф уӕвджытӕн. Коронавирусы пандемияйы рӕстӕджы дохтыртӕ ӕппӕт дунейы дӕр равдыстой стыр диссаджы фидар удыгъӕд. Уыдон ӕнӕуынгӕ знагимӕ тох кодтой сӕхи ӕнӕниздзинадыл ӕмӕ цардыл нӕ хъуыдыгӕнгӕ. Дохтыртӕ куыстой суткӕгай, ӕнӕулӕфт бонтӕ ифтонгад ӕмӕ хихъахъхъӕныны ӕрмӕджытӕ сын фаг нӕ уыд ахӕм уавӕрты. Уыдонмӕ цыдысты бирӕ рынчынтӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй баххуыс кӕной, тыхст чи уыд, уыцы адӕмӕн. Оглядываясь на период пандемии коронавирусной инфекции, осознаешь, какая колоссальная работа была проведена системой здравоохранения республики. Ныры рӕстӕджы дӕр дохтыртӕ сӕхи удыл нӕ хъуыды кӕнгӕ стыр куыст кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Ӕппынӕдзухӕй тӕссаг уавӕрты уыдон ӕххуыс кӕнынц куыд ӕфсӕддонтӕн, афтӕ сабыр цӕрӕг адӕмӕн дӕр. Сӕ куыст ӕрмӕст сӕ профессионалон хӕстӕ ӕххӕст кӕнын нӕу, фӕлӕ у ӕцӕг хъӕбатырдзинад, кӕцы домы стыр ӕхсар, быхсынад ӕмӕ исгӕ рис ӕмбарын. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы сты медиктӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы стыр ӕххуысы фӕрцы ныры рӕстӕджы нӕ медицинӕ размӕ цӕуы фидар къахдзӕфтӕй. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуынц дӕсгай медицинон уагдӕттӕ. Скъуыддзаг цӕуынц кадртӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ медицинон персоналы квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл проблемӕтӕ. Ацы азты стыр хъусдард здӕхт цӕуы медицинон уагдӕттӕ сифтонг кӕнынмӕ. Они оснащены по последнему слову техники. Ныры рӕстӕджы медицинӕйы сӕйраг нысан у Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд ӕмӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Четхъуты Вегина, Козаты Дзерассӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын, архайды хицӕн хуызтӕн лицензитӕ дӕттыны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕм ӕркастысты хицауады уӕнгтӕ абоны рабадты. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Рабадты райдианы хицауады сӕрдар Джусойты Константин арфӕ ракодта ног снысангонд хицауады уӕнгтӕн, мидхъуыддӕгты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министртӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Хочу пожелать успехов. Не сомневаюсь в вашем профессионализме, в вашей компетентности. Хъуыддӕгтӕ ӕхи фӕндиаг уӕд. Удачи вам и успехов! Хицауады уӕнгтӕ ивындзинӕдтӕ бахастой Республикӕ Хуссар Ирыстоны тыхы фӕрцы ӕххӕст кӕныны службӕйы фӕдыл закъонмӕ. Уыдон бандавдысты тӕрхондоны службӕйы кусджыты бартыл ӕмӕ хӕстыл, афтӕ ма ацы ведомствӕйы службӕ рацӕуӕнимӕ баст хицӕндзинӕдтыл дӕр. Эта структура выполняет специализированные задачи, и служба в этом органе предусматривает присвоение специальных званий, определенный порядок регулирования вопросов прохождения службы. Данным законопроектом расширяются и конкретизируются вопросы информирования непосредственно руководства о приобретении гражданства иностранного государства либо вида на жительство иностранного государства. Это обстоятельство является препятствием для прохождения службы, поэтому должно быть отрегулировано более конкретно. Абон ма хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой Хуссар Ирыстоны бюджетон къабазы цалдӕр категориты куыстмызд, Цӕгат Кавказы федералон зылды куыстмызды ӕмвӕзадмӕ скӕныны фӕдыл уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. В январе текущего года был подписан протокол к соглашению между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о содействии реализации государственной программы социально-экономического развития Республики Южная Осетия на 2022-2025 годы. В целях реализации положений данного протокола и доведения заработных плат работников бюджетных учреждений Республики Южная Осетия до уровня, сопоставимого уровня СКФУ, предлагается принять постановление о внесении изменений в постановление номер 51 от 18 сентября 2024 года об установлении стимулирующих надбавок к тарифным ставкам работников государственных учреждений Республики Южная Осетия. Надо отметить, что предполагается доведение до уровня СКФУ заработную плату всего 11 категорий. По данному постановлению предполагается доведение 10 категорий работников бюджетной сферы. Продолжение предыдущего вопроса, это уже касается 11 категории, это касается работников учреждений социального обеспечения, тоже соответствующее доведение до уровня СКФУ. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты ахуырады фӕдыл закъоны проектмӕ дӕр кӕсты нысан у архайгӕ закъонады ныхмӕвӕрдтытӕ ӕмӕ ӕнӕрастдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын. Разработан с целью приведения норм закона об образовании в соответствии друг с другом и в соответствии с иными нормативными актами в сфере образования, в частности, с частями 5, 6, 7 и 8 статьи 12 закона об образовании. Предусматривается самостоятельная разработка соответствующих образовательных программ организациями, осуществляющими образовательную деятельность на основе типовых образовательных программ. Однако законом не определен орган, который должен разработать и утвердить как типовые образовательные программы, так и порядок разработки и утверждения данных типовых программ. В связи с этим возникла необходимость внесения изменений. Архайды хицӕн хуызтӕн лицензитӕ дӕттыны фӕдыл закъонмӕ дӕр хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Также настоящий проект закона разработан для приведения Республики Южная Осетия в соответствии с законом Республики Южная Осетия об издательском деле, предусматривающим лицензирование издательской деятельности. Также в связи с разработкой проекта закона Республики Южная Осетия об электронной подписи предлагается внести еще один вид деятельности. Это деятельность по разработке, производству, распространению криптографических средств, информационных систем или коммуникационных систем. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕмхъӕлӕсӕй растыл банымадтой хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕгӕй Тасойты Дмитрийы снысан кӕныны фарст дӕр. Это очень серьезное направление, и мы должны в полной мере использовать наш потенциал. Мӕнӕ иходдӕр ма курӕг дӕн, башарам убили, конечно, темир хорош смог вы справитесь. Поздравляю. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Сӕ архайд здӕхт у актуалон ӕмӕ цымыдисон ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнынмӕ. Агентад «Спутник»-ы сырӕзтыл абон 10 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн исынц арфӕйы ныхӕстӕ сӕ коллегӕтӕй. Ӕнгом коллектив ӕппӕт ацы ӕзты дӕргъы архайдта уӕрӕх аудиторимӕ оперативон ӕгъдауӕй раст информаци хӕццӕ кӕныныл. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах хъусут радио Спутник FM-мӕ. Агентад Спутник-ы журналисттӕ абон исынц арфӕйы ныхӕстӕ иуыл ахадӕндӕр информацион фӕрӕзтӕй сӕ иуы сырӕзтыл сыххӕст 10 азы. Абон сӕм фӕуазӕг нӕ телеканалы исӕн къорд. Я очень рада, что наши коллеги заглянули к нам и поздравили нас в этот знаменательный для нас день. Спасибо вам. 10 лет для нас, сотрудников «Спутника», это не просто дата, это вообще веха в истории. 10 лет как один день на самом деле. За 10 лет очень много изменилось и в информационном плане, и в плане техники. Все ушло вперед, но мы не отстаем. Мингай адӕймӕгтӕ алы бон дӕр сӕ хъус фӕдарынц агентады ног хабӕрттӕм ӕмӕ сӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц радиойы эфиры дӕр. Отдел радио, видео, мы все стараемся доносить до слушателя, до читателя, до зрителя правдивую информацию. И очень надеемся и, ну, уверены, что мы находим отклик у нашей аудитории. 10 лет назад мне позвонила моя подруга, ныне действующая глава комитета информации и печати Мария Феликсовна Котаева. И она предложила мне прийти работать в «Спутник». Она тоже пришла сюда, здесь работала. Мы работали здесь вместе, это наш первый состав. Я, Мария Кутаева, Диана Козаева, вам знакомы эти имена, Карина Гаглоева, Андрей Татаев. Вот так мы вместе все и начали. Цӕмӕй сӕ аудиторийӕн гъӕдджын ӕмӕ цымыдисон ӕрмӕг бацӕттӕгонд цӕуа, уый тыххӕй ам кусынц 30-ӕй фылдӕр адӕймаджы. Бирӕтӕ дзы архайынц агентады сырӕзты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ хорз хъуыды кӕнынц сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, фыццаг ӕнтыстытӕ ӕмӕ фыццаг къуыхцыдзинӕдтӕ. «Спутник» — это как одна большая семья. Мы не просто коллеги, мы друзья. Мы друзья, которые и вне работы придут на помощь друг другу. Радио Спутник Южная Осетия дыууӕ ӕвзагыл хъусын кӕны Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы цӕуӕг ахсджиаг цауты фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма информацион агентад Спутникы ног хабӕрттимӕ базонгӕгӕнӕн ис ӕппӕт социалон хызӕгты дӕр. Этот юбилей – это веха, потому что за этот период пройден определенный путь. Этот путь был полон постоянных новшеств. Работники часто говорят: опять что-то новое, опять какие-то изменения. Но, наверное, сфера, в которой мы работаем, медиасфера, она такая, которая постоянно трансформируется. И мы идем за своими зрителями, слушателями. За эти 10 лет мы стали больше, мы выросли, мы многому научились на самом деле, несмотря на то, что мы сами уже не маленькие дети, но эти 10 лет дали нам столько опыта, столько новых знаний, что, ну, это на самом деле очень прекрасно, когда человек не только работает и получает удовольствие от своей работы, но еще и учится, развивается, узнает много нового. Спутникы кусы хӕлар ӕмӕ ӕнгом коллектив, кӕцытӕ цӕттӕ сты актуалон ӕмӕ цымыдисон ӕрмӕг аразынмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фарстайӕн, сымахӕн Спутник цы у, алчидӕр дзуапп кӕй дӕтты ӕргомӕй. И все это время я, честно признаюсь, я каждый день получаю удовольствие от своей работы. Мне нравится быть с этими людьми, мне нравится каждый день с ними общаться, потому что это все, каждый по-своему из них, каждый из них, они все разные, со своими капризами, со своими характерами, но все они очень прекрасные люди, прекрасные сотрудники, друзья. И, наверное, когда ты получаешь удовольствие от своей работы, то 80% этого успеха и этого удовольствия – это все-таки твой коллектив. Хаситы Михаил агентады кусы йӕ сырӕзты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Уый нымад цӕуы иуыл бӕрнондӕр ӕмӕ курдиатджындӕр кусджытӕй сӕ иуыл. С первого дня, как я сюда пришел, мне здесь очень понравилось, потому что здесь от коллектива до чего-то новых знаний, здесь очень много возможностей у человека, и поэтому и развиваться можно, и учиться чему-то новому. 10 лет я здесь работаю, каждый день как первый раз, можно сказать. Коллектив очень хороший, и это в первую очередь, что способствует хорошей работе. 10 азы размӕ Спутник байгом кӕнгӕйӕ мах раз лӕууыдысты стыр нысӕнттӕ. Ныр фидарӕй зӕгъӕн ис, махӕн нӕ бон кӕй ссис, нӕ зӕрды саразын цы уыд, уымӕй фылдӕр, банысан кодтой кусджытӕ. Если в начале, в самом начале эта работа была сосредоточена вокруг сайта, затем медиа-контентом серьезно обросла, потом появилось радио «Спутник», на 106,3 FM. И когда наконец-то произошла эта трансформация и главным источником новостей стали соцсети, то «Спутник» здесь пошел за своим читателем в соцсети. Спутник йӕ бынаты нӕ лӕууы, дзуапп дӕтты ног домӕнтӕн, дугимӕ ӕмдзу кӕны. Нӕ коллегӕтӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сын уа ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та хъусын кӕной хорз ног хабӕрттӕ. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Агентад «Спутник Южная Осетия» сарӕзтыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Сымах оперативон ӕгъдауӕй ӕхсӕнадӕн хъусын кӕнут нӕ бӕстӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕ ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл объективон информаци. Агентады кусджытӕй алкӕй дӕр хицӕн кӕнынц стыр профессионализм, бӕрндзинад ӕмӕ йӕ куыстыл иузӕрдиондзинад. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы дарддӕры размӕцыды ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ информацион къабазӕн ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизыны фӕндиӕгтӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур ӕртӕ майданы рамбылдта аивады дӕсӕм ӕхсӕн адӕмон олимпиадӕ «Лазурная волна» Сочи 2025 Ацы егъау конкурсы уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты ныридӕгӕн. Дзуццаты Тимуры зарӕг амон конкурсы рамбылдта сызгъӕрин майдан. Иннӕ дыууӕ зарӕджы «Дӕудӕн» ӕмӕ «Синяя вечность» та аивӕдты олимпиадӕйы рамбылдтой ӕвзист майдантӕ. Йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст не мбӕстаг богал Зассеты Алан ссис Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сӕрыстыр у ӕмӕ кӕддӕриддӕр архайы ирон гоймаджы кад бӕрзонд сисыныл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныридӕгӕн дӕр Алан йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Радон ӕнтыст ӕмӕ радон баннер дунейы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй чемпион Зассеты Аланы нывимӕ. Хуссар Ирыстоны куы базыдтой не мзӕххоны ӕнтысты тыххӕй ӕмӕ йӕ уӕлахизы фӕдыл, уӕд уайтагъддӕр горӕт Цхинвалы сӕйраг уынгтӕй иуыл фӕзынд баннер йӕ нывимӕ. Чистую победу на душе одержал Алан Засеев из Южной Осетии. Ӕппынӕдзухӕй тренировкӕтӕ спорт уарзыны ӕмӕ йӕ нысанмӕ цӕуыны фӕрцы Зассеты Алан радон хатт фӕуӕлахиз уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй гауызы дӕсныты хсӕн. Уӕрӕсейы чемпионат уагъд цыд Смоленскы 88 килограммы уӕзы категорийы уый акодта ӕртӕ тохы ӕмӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Та схватка сарӕзтон, фыццаг схватка сарӕзтон Московский областӕй уыди, дыккаг мын уыди зындӕр мӕ соперниктӕй сӕ иуимӕ рхаудтӕн Дзӕуджыхъӕуы финал ӕмӕ уый дӕр куыд фӕзӕгъынц, рамбылдтон. Ӕмӕ финал дӕр ӕрхаудтам основной соперниктӕй, уый дӕр сӕ иу. Дыууӕ хатт дунейы чемпионат рамбылдтам, уыдис мын ӕнцон мын нӕ уыди, конечно. Фӕлӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, счастье было на моей стороне. Зассеты Алан ныр ис Цхинвалы, уый активонӕй тренировкӕ кӕны ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног ерыстӕм. Алан куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ уӕлахизы фӕстӕ уый тынг сӕрыстыр вӕййы, ирон кӕй у, йе мбӕстӕгты циндзинӕдтӕ разӕнгард кӕны ног уӕлахизтӕм. Тынг бирӕ поздравленийтӕ ма ссыдис нӕ гыццыл Ирыстонӕй. Ӕмӕ иуылдӕр фӕнды бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр мыл тыхсти. Мӕхицӕн дӕр уыди фыццагдӕр тынг ӕхсызгон. Кӕмӕндӕр гыццыл йӕ зӕрдӕ та кӕй бахъӕлдзӕг кодта. Фӕнды мӕ байдӕ, цӕмӕй мӕхи мӕ нӕ тырыса дӕр сисӕм, нӕ гыццыл бӕстӕ дӕр нын базоной. Алы хатт дӕр мын вӕййын байдӕ фыццагдӕр мӕ мӕ зӕрдӕйы мидӕг хӕри. Уӕлахизы фӕдыл Зассеты Аланӕн фыццагдӕр арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Мӕ ма фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн дӕр, кӕй нын дӕттусы фадат ӕмӕ нӕ алы ерыстӕм дӕр йе ххуысӕй асӕмбӕлдӕн, къусдард нӕм ис йе фарс. Нӕ сын стыр бузныг. Зассеты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ бӕрцӕй уӕлахиз йӕ къухты бафты йӕ тренер Коцты Тамерланы фӕрцы. Мӕ фарсмӕ балӕуди, мӕ фарсмӕ вӕййын алы хатт дӕр. Имӕ бацӕттӕ кӕнын байдӕм. Афтӕ ма Гӕджиты Маратӕн дӕр. Мӕ спаррингпартнертӕн дӕр кӕд уынимӕ фӕкӕсын байдӕм постоянно, уыдон дӕр мыл тыхсын байдӕм, мӕнӕ молодойтӕ дӕр сты ма стыр бузныг сын иуыл дӕр. Коцты Тамерлан йӕхӕдӕг дӕр алыварсон ӕххуыс кӕны спортсментӕн ӕмӕ йӕ алы хатт дӕр ныфс вӕййы, кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. Фыццаг хатт не мбулы, уый стабильно подтверждать кӕны йӕ классмӕ, йӕ уровень, йӕ куыст, куыст куыд уарзы, уый вдисы кӕстӕртӕн алы бон дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй йӕ уровень бындӕр не хъӕуы. Ацы чемпионат ӕвзарӕн этап у дунейы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Венгрийы октябры мӕй. Ныры рӕстӕджы Зассеты Алан тренировкӕ кӕны ноджы фылдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕны йӕ физикон цӕттӕдзинад. Абон уый тренировкӕ кодта сатӕг уӕлдӕфмӕ. 30 азӕй фылдӕр спорты архайгӕ уымӕн йӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ ныр та йӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕны фидӕны чемпионтӕ. Иууыл сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн, ӕви ма сӕ куысты мидӕг дӕр сӕ куыст хъуамӕ уарзай. Нӕ фыдӕбонӕй ис нӕ вӕмбойда. Уарзынӕй фыдӕбон кӕнын, желание мын ис, мӕхицӕн сывӕрдтон цельтӕ, кӕсы цельтӕм сыдтӕн. Зассеты Алан у бирӕ хорзӕхты хицау, уыдон нымӕцы дунейы чемпионаты сыгъзӕрин майданы хицау дӕр, кӕцыйы ацӕугӕ азы рамбылдта Хорватийы. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгасӕст. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕни, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгасӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгасӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.